Tapoy Jello! Mama, kayo po! Ay, tapo yan, Tereren. Mamalaya po, ah. Tapong asawa ng Tito Ray Poge. Mama. Ay, de Jello! Mamalaya, Rugo! Pumerak ka na ka man ako, no? Hanap buhay! Wala, buhay. Magana pa buhay ang ano-ano. Wala naman, Seldo. Ay, tapos ang anak da. Peburenda ni. Lex, narap ka gani, Lex. Ay, tapos ang anak da. Peburenda ni ng anak da. Ay, hindi pa po na metong da anak. Lay! Ay, hindi pa po na metong da anak. Magburak ka, oh. Ay, hindi po ang bundang matsura, oh. Sisang. Ay, putay da, sisang. Ay, tapos ilalay metong da anak. Magburak ka, oh. Makalunos po kayo ni Kilota, buburak po yung bill. Ay, de Jello, kapagal na. Papala na yung papala. Ay, tapoy mana, pa nagkasana niya mo. Pagpagit kaya kanyang kababang rain eh. De Jello! Ay, tapat na metong, oh. Ay, hindi po itang anak da. Ay, po tang anak dati, burenda na, lay! Oh. Burenda na po. Magdanom niya, oh, magdanom niya po tang anak dati, burenda. Ay, tapa, makakulong niya. Lex! Makakulong niya po tang anak da. Oh, ay, hindi pa po itang metong. Ano ako yan? Lay! Oh. Ay, de Jello, alin na mayari, makakulong siya po.